Benedicite Dominum, omnes angelius, potentes virtutes, qui facitis verbum eius, ad audiendam vocem sermonum eius. Benedic anima mea Domino, et omnia quae intra me sunt, nomini sancto eius. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Benedicite Dominum, omnes angelii eius, potentes virtutes, qui facitis verbum eius, ad audiendam vocem sermonum.